Hello Mzansi, welcome back to Asikhulume with Bro. I hope you stay, I hope you fall in love, and I hope you definitely hit that subscribe button. Mzansi, I will upload my acting skills azikhona sodlaka guys. Emva kokuba ukuthi babone i-performance yakhe guys, lebe fire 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 laphana kuQebera the Empire guys. Wela udlala laphana, udlala i-role yabulelwa guys, and bana abaningi bamthanda ngendlela lesimanga. We know ukuthi uZikhona Sodlaka has been on this industry for years guys. Kudala actor guys, unkabhadiya kanti awuyayishaya into yakhe guys. So bawuthi Mzansi ufuna nje kumshayela tandla saphila, babonge guys kokuthi cha, nembala wena msebenzi lonqome ngako, nembala uyayishaya into yakhe guys. Yabona labanye abantu vele abadalelwa aku-actor guys. Uma udalelwe into guys, udalelwe into and akekho umuntu longakumuka yona. Simbonelela kuma-location bioscopes ayishaya into yakhe guys. Sambona tukwetitori letiningi masophila amaningi, simbona ayishaya into yakhe nje. Mzansi namuhla uthi uthanda kumbonga ukuthi ayibogele, hayi, u-good shem. Please subscribe, share this video, comment your thoughts down in the comment section. I'll see you next time. Goodbye.